IFM News. Lokal. Idol Joan Kamen. Manam nama ti panagaturong iti lingkod pag-ibig on wheels iti iliti pagudpud inton no June 2 kena June 3 iti daytoy matlaeng at nawena 2025. Maangay daytoy ng aktibidad iti covered court iti LGU pagudpud sa iti public market iti oras de alas 9 agpatinggan at alas 3 iti malem. Ijaya iti pag-ibig on wheels dagiti na dumaduma a serbisyo kas iti membership registration, savings and contributions, loan applications, Canada dumapay a serbisyo itinadakamat nga ahensya. Gudguti-guti na ti pag-ibig, aguddawayan daytoy dagiti lumugar tapnon maakomodar ta asigod nang nangruna dagiti da dumapay a sulod kadagiti ijaya da a serbisyo. Adamit ti impakamo ti ahensya ama tawagan a numero no kas pagarigan ada dagiti advanced questions dagiti masiknan ket ama marinlaeng ama tawagan dagiti numero kas iti 0956 355 739 ken iti 0930 018 2740. Damag iti iliti pagudpud kadwa iti 99.5 Ayos Malawag Idol John Gistin Tatak.